Bueno, aquí tenemos un Chevrolet Cruz que le está sonando la llanta. Dale. Suéltalo y frena duro. Dale atrás. Bueno, muchachos, miren la contaminación que tiene esta pasta. No sé si lo logran distinguir. Pareciera que fue caído grasa o aceite. Ahora vamos a utilizar una lija 80 para desmantelar la grasa. Ahora vamos a probar. Dale atrás. Frena. Dale adelante. Adelante. Dale más. Atrás.